ТӀоцебесеб иргаялда общий бусурбабазда тӀаде загӀиплъи бачӀиялъе сабаб ккана бусурбаби жаниса чӀунтизаризе хӀаракат бахъиб диналъул тушбабаз. Гъозда лъана загьиралда жал дандечӀун жо кколаревлъи, байбихьана гъоз жанисан хӀалтӀи гьабиз. Гьеб буго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас фикъгьу сираялда ва цоги-цоги жиндир тӀухьдузда хъвалебги, ЖамигӀатул Азгьар кодоб босизе кӀвечӀеб заманаялъ англичаназ байбихьанила гьеб жаниса хвезабиз. ГӀемерисеб бусурбабазда жодода жаниб ккараб загӀиплъи ккана гьеб жодор духовный рахъ чӀунтизаби. БатӀа-батӀияб жуба гъубараб жо ккун гьекьун, батӀа-батӀиял гӀадатал берцин рихьизарун, хасго 100 соналъ цебе Европаялда цо дагьаб цебе тӀураб технология берцин бихьизабун, боржун улеб кукурузник, гьединанго бензиналъ хӀалтӀулеб машина, цинги бусурбабазда аби, нужги тӀадегӀанлъиялде щула, нуецаги лъагӀалида жаниб цо лъабго-ункъо нуха какги бан, хутӀараб махалъ нуж ругонани материя кӀвекӀулел абун. Байбихьана жаниса чӀунтизариз. Цинги лъугьана гӀемерисеб бусурбабазул ракь, жал битӀараб нухалде тӀуритӀулел хӀакъикъиял гӀадамал гьечӀеблъун, бугеб ракьал лъугьана цинги гӀемерисел гьел гӀадамал, агьлу тазкия сулук абун цӀар лъуниги, церехун жодода рукӀаразул нухдасан жал инчӀел, гьезул истилахӀал усулал хисизарун, букьа-букьараб цӀарги лъун, букьа-букьараб гьабулеблъун. Ва дагьаб къукъа жал чӀана, жодоца истилахӀ гьединанго нухги ккураллъун, ва гьезиеги гьеб кинабниги жуба гъубаялда гьоркьоб, гьезиеги гьеб бигьаяб букӀичӀо, изагӀан захӀматаб иш букӀана жакъаги гьеб бигьаяблъун гьечӀеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.